Inshuti bagenzi mudukurikirana kuri Hagos TV, mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho mudukurikirana mutumbereye. Ni mu ca kiganiro co kuziko kome yatumye Imana muja mumaze kumenyera yejeje wenda kibashikiriza. Uno munsi rero tugiye kuyaga ku bantu baza ngaha mu gisagara ca Bujumbura bavuye hagati mu gihugu baje kwiga amashuri ya kaminuza. Bamwe bahejeje bahitamo kuguma ngaha i Bujumbura, abandi bagasubira iwabo. Muri abo baguma ngaha i Bujumbura hari abahaguma barose akazi, hari n'abahaguma ata kazi bafise, ariko ugasanga barafashe ingingo yo kutazosubira hariya ruguru mu ntara baje bavukamo. Rero uno munsi nk'uko mubibona ndi kumwe n'abatumire bashika batatu, tugira tuganire kuri kino kibazo, aho tuza kuraba mbega kwiga amashuri ya kaminuza ngaha i Bujumbura ukaca ufata ingingo yo kudasubira ruguru, aho oni mu gihe uba warose akazi canke mu gihe utaba wakaronse, hari ingaruka vyoba bitera ku buzima bwa kariya karere wavutsemwo kakureze kakanagushikana haniniya, mbere naho twovuga tuti n'ubwo bumenyi ufise ubukesha bariya. Ivyo nivyo tugira duce ku masonga na bano batumire banje. Hanyuma ntarangiriye, reka ndabasabe babidondore imbere yuko tuduga ku ijambo. Mpere ngaha, mwitwa bande? Nitwa Nkurikiye Jarike, nkaba nari naragiriwe amahirwe yo kwiga i Bujumbura, kaminuza i Bujumbura. Ego, mbega usanzwe uri imvukira ngaha i Bujumbura? Oya, sindi mvukira yaha i Bujumbura, jemba mu gihugu hagati. Sawa, urakoze cyane. Nawe witwa gute? Ego, murakoze. Nanjye bayita Egide Ndayisenga, nkaba niga kaminuza y'u Burundi. Ego, wewe nawe usanzwe uri imvukira? Oya, mvuka mu gihugu hagati. Ah. Namwe ni gute? Je naye nitwa Etienne Nduwimana. Ego, naje igisagara ca Bujumbura nkajeretse na kaminuza. Ego, ntarangiriye rero tuvuge ku ijambo. Mwumvise ivyo tugira tuganire, mbega hariho abantu biga kaminuza yaba y'u Burundi canke izindi kaminuza z'abigenga bavuye hagati mu gihugu, ariko bamaze kuza ngaha i Bujumbura, ahejeje amashuri akavuga ati: "Je sinzosubira ruguru." Ubu hari uronka akazi ngaha i Bujumbura akavuga ati: "Mbandaye ndagakorera ngaha." Hariho n'uguma ngaha ataco atakazi ariko arahakora, mugabo akavuga ati: "Aha narashitse, sinzosubira hariya." Ivyo muramaze kuvyumva, murabibona namwe, niko bimeze, Jarike? Ego, ico kintu c'uko hariho bamwe mu banyeshuri bashobora kuza bakiga aha i Bujumbura, yamara guheza agafata ingingo yo kutasubira ruguru ku gatumba iyo yaja ava. Ah, kiriho, ndamaze kukibona cane, kuko hariho abaca bavuga ati: "Ruguru nta maronderero ariyo," ati: "Jewe igisagara narashitse, niho ngira ndonderere, niho ngira nteze imbere." Ego, ndamaze kukibona cane. Egide, wewe uvuze ko uciga ariko nturaheza, mbega urafise umugambi wo gusubira ruguru canke nawe warashitse? Ego cyane, murakoze. Ni ukuvuga gusubira ruguru, kubera tugiye turaraba abantu benshi bagiye barahaca, naho tutaraheza turahamaze iminsi, tuza turabibona, benshi usanga bafise uwo mugambi. Rero ndaje hari igihe uzoshobora kuzojamwo ugasanga naje nsubiye ruguru. Ego. Etienne, ubivuga ko iki nawe? Ego, ico kibazo turiko turiga ko kiriho, turakibona. Benshi iyo bize kaminuza ngaha mu gisagara ca Bujumbura birabagora gusubira ruguru. Karabasokuru baducira umugani ngo ukize akiza iwabo, ariko ubu rero uca usanga ikintu gitwengeje, umugani barawuhinduye, ukize akiri iwabo. Yego. Jarike, wowe yuko wahejeje kaminuza, hanyuma uracari ngaha i Bujumbura, mbega we? Narahejeje kaminuza aha i Bujumbura, na jewe nsa n'uwuhari, mugabo atari cane, ndahaba akanya gato gato, ndahaba umwanya muto muto, nza ndagira nduga nkagaruka, nduga ruguru ku gatumba, hanyuma nkagaruka aha i Bujumbura, cane cane n'ivyo nyene nkorerako. Kubw'umugaruka ubwo, wewe nturi muri ba bandi bavuga ati: "Ruguru nta marondera ariho, nzohava ndabivamo burundu"? Ah, oya, nka jewe si uko. Kuvuga ati ngo ruguru nta marondera ariyo, ahubwo kuguma ngaruka hariho imigambi ifise ndangurira ino mu gisagara n'iyindi ndangurira na ruguru, sinahibagiye naho ruguru ndangurira y'imigambi mu buryo bwo kwiteza imbere ino y'i Bujumbura nyene, nkaca ngaruka nkarangura utundi tugambi mu buryo nyene bwo kuguma umuntu arondera umukate. Yego. Etienne, wewe uvuga yuko igisagara waceretswe na kaminuza. Ego. Nawe kaminuza imaze guhera canke ntirahera, utekanye nawe rero guca wigumira ngaho? Ego, jewe muri make kaminuza yararangiye, ariko gusubira ruguru rimwe na rimwe uca usanga bigoye, kubera ubwa mbere na mbere urabona abanyeshuri ba kino gihe twiga kugira turonke akazi, ntitwiga kugira tubimenye. Muri make, umuntu yaba yatunganije inyigisho ashobora kuba yari afise umugambi kugira twige duce ubwenge, hanyuma ubwenge dushobore kubukoresha, ariko ingorane twica twigirira, twige kugira turonke akazi. Rero nko muri make hariho nk'ibintu ushobora gusanga wize nk'ayo Bujumbura, uciye ubidugana hariya ruguru, rimwe na rimwe ugaca usanga vyokugora n'ingene wobironka mu mukate, biragoye. Rero nico gituma rimwe na rimwe uca usanga wagumye ngaha, kubera aho uvuga uti kumbure hariya Umukate bazaza ushobora. bampamagara, canke umukate ndashobora kuwuronka nkubise amagendero ku canke ku mugambi hariya ruguru, ugasanga biragoye. Nico gituma rero rimwe na rimwe uca usanga wafashe n'uwo mugambi wuko uratengenye gatoyi. Si ukwibagira ruguru, ariko ugumye ngaha naho biraheza bigafasha, kuko urumva ukinyamagendero ukaronka naho uyakinira, naho urumva birafasha cane. Egide ashatse kuvuga yuko niyo i Bujumbura rero hari uburondero gusumba ruguru, umengo ivyo tuzi uko tumwumvise. Ego, nk'uko Etienne abivuze, kandi abivuze neza, ari nabyo nk'itangwa aravuze ati n'abandi usanga bagumye ino ni Bujumbura, niho hari amarondero menshi, kuko nk'ubu uye mvuye ruguru nkaza usanga na ruguru ni kubona n'imodoka bingora, ugasanga ahantu hatameze neza nyene. Gusa naho tubiheba bitari byiza, ino niho usanga hari ubuntu bwinshi ushobora kuronderamo. Etienne ibyo avuze ni byiza rwose, nico gituma abantu benshi usanga bataduze n'aho atari byiza. None kubona imodoka, uvuze kubona imodoka uri ruguru, none kubona imodoka aho uri ni Bujumbura ata na rétroviseur bifise, ko vyo wumva ari gute? Ego, ivyo rero nivyo abajene bidutwara. Ubwo umuvuga ati ko mbona ahano hantu hari igisagara, ashobora kuva ngaha nkaja hari, ugasanga urarose nyene nkuko urashaka kuronka utuva ahantu hari abantu benshi, nico gituma uronka n'amafaranga ahantu hari abantu benshi, co kimwe na hariya ruguru iwacu. Nico gituma ino kubona imodoka uca uguma ubona yuko ushobora kubona reka hariho n'ushobora guheza akaniza kaminuza, ugasanga afashe mu vyo gusega, kuko aguma abona abantu benshi, urumva aba ari ingorane. Nico gituma rero uca twitwaza ngo tugomba igisagara, tugomba ibintu nk'ivyo, nk'uko Etienne abisigura. Ariko jewe turiko turahagarara ku bantu baheza bakaronka, hari abaronka akazi, hariho n'abatakaronka, ariko bagahitamo kuguma ngaha. Tubanze dufate nko ku bantu baronka akazi, hanyuma bakaca bavuga bati hariya ruguru gusa nabo hibagiwe, musanga twobafata gute? Nta kintu kinini baba bariko barahomvya hariya, cane cane babaretse? Abantu nabo baba barusohotse ino bakaca bibagira ruguru, baba biyobera muri make, kuko amaherezo y'inzira bavuga ngo ni mu nzu, kandi hariya iyo wavuye muri make ntihakuva inyuma. Nico gituma mu gihe uje ngaha mu gisagara kugira uti reka renda simbatarire, uba wihenze cane. Muri make, mu gihe warondeye ukaronka, waje ngaha mu gisagara warondeye uraronka, kwibuka hariya ruguru kugirayo n'utundi tugambi kugira nawe nyene wateze imbere, uko hariya nawe nyene haratukeneye, ko nta wundi azoza kuhateza imbere atari imvukira yaho. Mu gihe rero wagiye ahandi kumbura ukaronka akantu, kuca ugenda kubwira uti wateze imbere, nimba ata matara ariyo ndayashikaneyo, navyo ni ikintu kiba gikomeye cane. Ariko rero nko ku muntu aba yarabuze akazi, nawe usanga bigoye cane, kuko wize nka économie ukaca uduga hariya ruguru mu Cankuzo, uca usanga nta banki iriyo, ntuzohava uja kubungabunga amatungo y'umuryango. Uca usanga bya bindi wiga ata kintu wobikorako mu matungo y'umuryango, kuko usanga tuva mu miryango ifise amikoro make. Ico na jewe ndafise ikintu ndakivugako. Ni ukuvuga yuko umuntu aje akiga, kwiga ni vyiza, hama agaheza akaronka bashaka n'ako kazi mu gisagara, agaca avuga ati je hariya ruguru bayi, aba ahombeje ibintu vyinshi igihugu, kuko kariya karere kamwigishije, entourage yamwigishije iramukeneye après ses études. Iramukeneye cyane. Ni ukuvuga aciye afata ingingo yo kuguma ino, aba yo kuguma i Bujumbura, abagize gute? Abahombeje akarere, agahomvya n'abakabamwo. Ariko icyo novyongera ko na jewe ni kuvuga Rike niwe yabivuze neza, avuga ati nkorera utugambi ruguru nini. Ni kuvuga hariya aye ruguru, bariya abantu ba ruguru usanga atari abantu ba nkuva mu Kirundo, uzosanga bose batize, kandi bakurungitse kwiga baba bagukeneye kugira ngo uduge nawe ugire icyo bafashije, kuko bariya ntibashaka kukurusha ubwenge wewe wamanutse kwiga ukamara za kaminuza. Cyo gituma tuvyihweje, abantu benshi bari bakwiye guca biga, hama bagaca badugana ivyo bafise, kuko baba bafise ibintu vyinshi vyoja gufasha aho bavuka, na cane cane abavyeyi. Abavyeyi uko bo baba badukeneye, uko nk'umuvyeyi arashaka kukurungika ntarase ni kukubona ni mu maso. Yaba ari ingorane niniya rwose. Biranamushira n'agahinda. Biramutera ishavu rwose, kagira agahinda, kandi yakurungitse kwiga kugira ngo uzuteze imbere ahaba n'aho. Ni nuko twavuze kuva ruguru uza kwiga mu gisagara ca Bujumbura, ari nibo bava ngaha mu gihugu ugasanga bagiye kuri bourse ya leta, bagiye kwiga hanze. Nabo nyene ni nkuko nyene iyo bashitseho bakabona niho hari ubusumiro, birabagora kugaruka. Nico gituma n'umuntu avuye igihugu ntiwagitaye gusa, wavuye hariya ruguru waje ngaha mu gisagara, ubonye ariho habobeka. Muri make ivyigwa vy'ubu tuvyiga kugira tubironkemwo ubuzima. Rero ubuzima ubonye ahantu bushoboka ufatira aho nyene, ariko mu gihe uba wamaze kuronka ibintu ukavuga uti: "Burya rero hariya ko nagize Imana nkavayo, reka ndahibagire," uba wihenze cane, uba wibagiye iyo wavuye. Oh, Jarike, wewe umenga wowe urafise akazi ruguru, wahavuye uhejeje kwiga ngaha, wahavuye uca uja kurera abandi bana bahariya ruguru. Ubwo wewe ko twumva uvuga uti: "Hariya ruguru ndafise akagambi kandi niyo ndafise akagambi," ubwo wewe nta kuntu wowe uri kuragerageza no gukora kariya kazi, wongera urondera mutation yo kugaruka ku bino Bujumbura ari bukore? Nibyo urabivuze, je ndafise akazi, ndareze abandi bana ruguru. Umugambi uvuze yuko noba ndiko noba nshaka kuvayo. Utambikije. Ntambikije buke buke, kubera noba nkora ntambikije nkaba ngomba kuvayo rero nkazi no mu gisagara burundu, oya, ico ntikirimwo, kuko nanje hariya ruguru iwanje mva, ahubwo narashimye Imana cane kubona naronse akazi hariya ruguru mva. Ndaryoherwa cane ndi ku gatumba, ndiko ndateza imbere ubumenyi bw'abana batoyi banje mu karere kiwanje. Ndaryoherwa cane, narashimye Imana cane kubona naronse akazi ruguru. Hanyuma ikindi ndashimye Imana cane, nashimye ubwa mbere guteza imbere mu karere mvuyemwo, aho mvuka. Hanyuma ikindi naco ni uko baca baza baranyigira ko baraba ukuntu nkorera harya, nkongera nkakorera n'ahandi. Hanyuma aho hari ku ruhande rw'abantu baheza bakaca baba bafise akazi ino bakorera, canke bakiyumvira bati: "Tugende gukorera ahandi." Ubu naho dufate ku bantu baheza bakabura akazi bakora, ariko bakaguma ngaho i Bujumbura, ntibiyumvire bati: "Mvume nja kurima uriya musozi wa papa canke mama hariya, hanyuma ntere ibijumbu n'ibiharagi n'imbura." Abo nabo bimeze gute? Mu bavuga kwiki? Abo ndabagaya cane. Umuntu ashobora kuvuga ati: "Je ko nize, kubona narize iyi kaminuza, nayize i Bujumbura, mu gisagara ca Bujumbura, gusubira hariya ati sinsubireyo, nzoguma uko ndi, nzoguma uku hariya kurima, sinzosubirayo, imigambi ya hariya ruguru sinzosubirayo." Abo ndabagaya cane, kuko amazi bavuga ati: "Amazi arashuha ntiyibagira ibumbeho." Ibumbeho, yego. Hanyuma ni ukuvuga uciye uguma ino mu gisagara uba uriko urihomvya nawe, kuko iyo uduga umuvyeyi wari kumwunganira, umwunganiye nawe ukaba uriko uriyunganira. Peut-être hazogera igihe, haragera igihe kagacamwo ukaronka ukundi kuntu, Bavuga mu gifaransa, bavuga ati: Pour sauter, il faut bien reculer." Il faut reculer avant de sauter. Ivyo bintu rero urabanza ukaduga ruguru basi nimugomba igisagara, hama ukazokigarukamwo, mugabo udapfiriye mu gisagara atanico wagiye kwigisha abandi bantu bo ku gatumba iwanyu. Yego, si n'icyo gusa, ariko avuze icyo nokongera ko ni nk'uko turetse guteza imbere aho uvuka n'igihugu conyene uba ugitituye. Mu bisanzwe igihugu kikwigisha kugira ngo uronde, ntikikwigisha kugira urere amaboko, uba utituye igihugu. Ahubwo iyo aba n'igihugu co ndabimenye ati warize university, hama ugaca wicara utafise akazi, kikanamenya ko utaja ni guteza imbere n'abandi, nticobona kwigisha. Aba ikibazo cyo n'abavyeyi utagiye gufasha aho wabasize, ubu rero uvukamo kugira ubuteze imbere uko babukeneye wewe nyene. Nizo ncabwenge zihari, niho uba wiyumvira cyane, niwe ushobora kuronka ibyo ukora. Abavyeyi inguvu ziba zaraheze, niwe ushobora kuzana nyene innovation. Erega abo bantu ntibase gukora gusa, bavuga bati: "Ni mpaka tukaronka ngaha mu gisagara." Voilà, ico rero ni kuvuga ivyo n'ivyiyumviro biba bitari byo, kuko ubuzi buri ahantu hose. Igihugu cyacu ahantu hose kiri ubuzi buriyo. Nico gituma tuva ngaha mu gisagara, kuko bose baciye bahereha mu gisagara, ubuzi ntibwoboneka. Erega Etienne, abantu benshi batinya kuduga ruguru kubera kurima. Yego. Kurima mu bisanzwe kari akazi kagayitse, ngo warize ngo sinorima, ariko n'uwize wanashaka afise n'akazi, kurima ni byiza. Ahubwo rero uvuze ngo hariho abantu baguma ngaha mu gisagara bakaca tuzorindira mpaka turose akazi, bakaca baba ata kintu bariko barakora. Uca unyibutsa umwigisha rero tukiri muri secondaire yatubwira ngo turiko turabigisha, turazi neza ko rero hazovamwo abantu bakomeye cyane mu gihugu b'abategetsi n'abazoba babandi. Numaze kubura ngaha mu gisagara ca Bujumbura atakazi ufise, ntiwumva yuko uca uja mu bubandi. Ahubwo abantu nk'abo baba bakwiye kuronderwa, bakanakorerwa, Bakwiye gufashwa. kuko abo ni ibintu binatangaje cyane. Ntiwoshobora kuba ngaha mu gisagara ca Bujumbura, kuko ahantu uryamye n'amafaranga. Amazi ruguru ni ikintu utora uko ushatse, ariko ngaha i Bujumbura nashobora kuronka amazi utayaguze. None uciye uguma ngaha nta kintu uriko urakora, uba ukwiye no gupfungwa, kuko ubu uri umusuma. None ubu ayo mafaranga yo kubaho wumva wowe uriko uyakura hehe? Ego, nshuti bagenzi muriko muradukurikirana, murumva turiko turayaga ku bantu baronka akazi ngaha mu gisagara ca Bujumbura, bakaca bafata ingingo yo kutazosubira hariya baje bava. Hariho n'abandi bahaguma baje amashuri ya kaminuza, ariko ata kazi bafise, bakavuga ati: "Reka tugume ngaha turindire aho bizozira." Hanyuma nk'uko muvyumva, turiko turagica hirya no hino kumwe n'abatumire banje, turiko turagenda twegereza mu mpera y'ikiganiro. Kuri umwe wese, yaba uwahejeje hanyuma akafata ingingo yo kuguma ngaha ntagende iwabo, yaba uwagumye ngaha akaba afise akazi, ariko naho nakaca afata ingingo ati: "Hari iwacu sinzohasubira," akamo n'akahe? Akamo twobatera abo bantu, ku bwanje, ndabiravye, ni kuvuga abantu twobatera akamo yuko waba warahejeje canke warahejeje nturonka akazi, canke ukaronka akazi, iwabo hoguma ari muhira. Ni ukuvuga uwo mwanya wose ahantu uri woguma uja guteza imbere iwanyu, kuko hariho abantu benshi baheza bakaronka akazi, bakaba abategetsi, bakagaba n'ibindi by'umuhira, ugasanga ntibasubira guhonyorana. Ico nobatera akamo ni uko amaherezo y'inzira ari mu nzu. Ari mu nzu. Umwe wese yokwibuka muhira, akaja guteza imbere abavyeyi yasizeyo. Aho avuka niho hakuru. Bagafatira akarorero kwa Jarike yafashe ingingo yo kuja kwigisha Yego cane. abantu. Jarike niwe yaduhaye akarorero keza, kandi bo twese twoca dukurikiza. Jarike, wo batoza ingingo iyi? Jewe nobatoza ingingo iyi: warize ukaza ini Bujumbura ukiga, ubwo bumenyi igihugu kirabukeneye, kandi igihugu kibukeneye dans tous les coins. Mu mihingo yose. Mu mihingo yose. Hose ubwo bumenyi bwawe burakenewe. Rero kura amaboko mu mpuzu, na nyene icubahiro arabitubarira, dukure amaboko mu mpuzu. Aho uri ngaho ukabona nta kirimwo, hindura, ugende urabe akandi karere gashobora kukuviramwo ikintu, hama pourvu yuko ivyo byose biguma biteza imbere iki igihugu, na wewe nyene n'abakibayemwo. Yego. Ariko aho uvuka hatibagiwe. Aho uvukana cane cane niho hambere ho kubanza ukagenda ukabereka ico wazanye. Bavuga ati: "Akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze." Ubwo bweze rero ububonye ico ubujana hariya. Ubwo bweze uburonse, uhejeje kuburonka, butahane babubone. Ubone bwo nkawe baragushimira cyane kuko babone. ibikorwa uriko urakorera. Etienne, nawe usanga akamo ko bakaba. Ego, naje sinja kure y'abo bagenzi banje. Muri make, mu gihe wize, ubumenyi urose ni ingabire ikomeye cyane, ihambaye cyane, atari abantu bose bayironka, ko turabona iyo turiko turiga, twiga turi benshi, ariko mu makaminuza hashikayo abantu bake cyane. Rero ubwo bumenyi dukuye muri kaminuza tureke kubwicarika ngo nabuze akazi Bujumbura, ngo rero nuko uca nicara nzinga amaboko. Tureke kubwicarika. Hanyuma niyo twaramuka turose ubwo bumenyi, twibuke kubutahana muhira, canke niyo tudatahanye ubwo bumenyi muhira, basi umusaruro w'ubwo bumenyi twibuke yuko dutegerezwa kubutahana. Yego. Mu Kirundi bati: "Ikibwirwa n'icumba nayo icerekwa n'ikibona." Ni kuri kano kamo turangirije ku kino kiganiro cacu. Nk'uko mubibona, twari kumwe n'abatumire batatu bariko baratuganirira, baratanze intererano zikomeye cyane ku bantu baronka ubuzi, canke baheza amashuri ya kaminuza bagafata ingingo yo kuguma ngaho i Bujumbura, hari iwabo bavuye bakahibagira. Iyo bija hose, abadukurikiranye murabyumvise, murumvise uruhara rwanyu rw'umwe n'uwundi kugira ngo tubandanye twibuka hariya hantu twavuye. Aha niho kino kiganiro cacu kirangiriye. Nshimira abatumire twari kumwe. Jarike, mwakoze kwitaba kino kiganiro. Namwe mwakoze kudutuma ko dutera intererano. N'ejo tubahamagaye nta kibazo. Nta ngorane. Ego, Egide. Turagushimiye ko wabitavye kino kiganiro. Ego cyane, namwe turabashimiye. Twizere ko n'ejo hamwe twogutera akamo za muri Argos TV. Ego, ahubwo muzihute rutera akamo ko ikiganiro cyiza cyane. Etienne, tugushimire kuba witavye kino kiganiro. Ego, namwe mwaragize neza kudutumira. Ejo canke hirya ejo dusubiye kubikorako wo twitaba. Ego. Ego, murakoze cyane. Rikomeye, atunga Imana, yari ndakiremesheje naho utaha.